yawng hkra hte a lu ai hte chyeju hpring ai kanu masat nhtoi rai u ga, kanu nhtoi rai u ga i, grai kabu ai, Singkapu ga de lai wa sai laning mi tup kaw du ai. Ya hte nbungli ba gaw kalang bai du ai, laning mi tup anniversary i, kalang bai du lu ai, i. Shawng ninglang gaw anhte KBC ramma magam dap kaw na wu wu di di re du ai. Dai ni gaw, ngai hte nye num ningtau jan du ai hku re. Dai majaw, ya, ningrum ningtau jan hte du ai anu wa ni kaw na grai chyeju dum ai lam, i, shawng nnan tsun mayu re. Nambat lahkawng lang, ndai kaw, i, Karai Kasang a mungga hpe htawn tsun lu ai majaw, i, grai kabu ai, grai chyeju dum ai, hkap hkalum la ai hpung masha ni yawng hpe mung grai chyeju dum ai. Dai ni na mungga hpe sara, anhte tsawra hkungga ai sara Zinghang Gam Htun ka ai re, shi htawn ra ai re ai, rai timung, ngai hpe ahkaw ahkang jaw ai. Dai majaw sara Gam Htun hpe mung grai chyeju dum ai. I, mamwi langai mi hpe tsun mayu ai. La langai mi gaw da, Mother's Day du na matu, mani na zawn re ten she, n rai i, gat seng sa re, maw de sa re shaloi, ndai labu kadun ni dut ai shara du hku rai nga, yu na, shi nu na matu, skirt i, ndai underwear ngu ga le i, skirt kai mari mayu da lung, dai de sa mat wa, rai timung, anhte kaya ai anhte la ni i, dai de du yang grai hkrit ai rai gaw, dai kaya mat na she, hpa tsun na re n chye na he, dai num hpe tsun ai, dai ni nu na matu, underwear i skirt mari mayu ai ngu da i, nye nu na sai gade re gaw ngai n chye i, san gaw n kam san ai, surprise galaw mayu ngu da. Shaloi dai dut ai wa gaw, dai rai nna nu gaw, hpum ai i, lasi i ngu da. Lasi i, hpum ai i, kadun ai i, galu ai i, san ai da. Dai she shi hpa n chye tsun mat nna, n-gup kaw na ndai hku pru wa, "She is just perfect." Ye. Nye nu gaw yawng zeng sha re, ngu tsun dat ai hpe, wora wa, "Okay, okay," nga na, sai 34. Ye, kalang ta htuk na, "Maw, dai wa jaw su," ngu da. Mother's Day du hpang shani kanu gaw, dai seng de kalang bai sa wa na, sai 54 hpe bai hkying kau ai. Anhte kashu kasha ni matu gaw, kanu ni gaw, "She is just perfect." I, tsawra ai nu e perfect re ai nang, i, grai chyeju dum ai, tsawra ai nu hpe tsun mayu ai. Shi chyawm me n na na sai i, sumsing mungdan kaw na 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 re. Anhte kashu kasha ni matu gaw, kanu gaw yawng hkum tsup ai hkrai re. Ya nkau mi tsun ai, ye, Chyum ninghkring ni tsun ai, "Mother's love gives us a taste of God's love," nga i. Karai Kasang a tsawra myit kaning re re, kaning nga hkam sha ai ngu gaw, kanu a tsawra myit kaw hkam sha lu nga ai. Sara langai mi kam bai ka ta gaw ning nga tsun, "God loves you like a mother, not just as a father." Karai Kasang a tsawra myit ngu gaw, kawa zawn sha n da, kanu zawn mung tsawra myit hpe shi madun ai da. Kanu gaw anhte hpe shakung jahpan ai zawn, Karai Kasang mung anhte hpe shakung jahpan ai i. Kanu gaw anhte hpe htang n chye, shi tsawra myit gaw htang n chye. Anhte kaning mi san ting shi tsawra myit madun ai. Ngu nna hpa baw ta, kanu gaw galoi mung ap nawng ai, Karai Kasang mung anhte a matu ap nawng ai. Nye sha, 10 sha 40 roi ja tsun ai anu gaw ndai, ndai, ndai rai nga. Ye. Kanu a tsawra myit gaw, Karai Kasang a tsawra myit hpe hkam sha shangun nga ai. Ye. Shaloi, dai ni, tsawra ai kanu ni hpe shagrau let, ye, kanu ni hpe n-gun jaw mayu ai. Ye, kanu tai ai lam hte kanu a lit ngu ai sara Gam Htun jaw da ai ga baw gaw, ngai hku na grai sharin la ai, grai kasi yu la ai kanu langai a lam hpe n-gun jaw mayu nngai. Ye. Kanu nga shaloi, i English gaw, i num ngu ai, woman ngu ai, ndai hpe tsun ai re ya. Yang gaw mi gaw, man hte woman nga hpa baw shai ta? Anhte Jinghpaw ni gaw, num ni nau wu majaw, woman nga nga tsun ai i, dai gaw majoi tsun ai i. Nye Hebrew professor wa gaw ning nga tsun ai, woman nga hpa rai chye i, man with a womb ta. Womb ngu gaw pu jat, kasha shangai lu ai, masha sha re ai ting, anhte la ni hta shai gaw, kasha shangai lu ai. Dai kasha gaw kadai ta? Yu yu n re, Karai Kasang hte seng ai, htani htana hkrung na ma rai nga ai. Dai hpe shangai lu ai, dai hpe woman ngu ai re, anhte la ni gaw n lu tai ai, anhte la ni n lu tai ai. Dai majaw, kanu ni ngu dat ai shaloi, woman, kanu tai lu ai yawng hpe dai ni n-gun jaw mayu ai. Sara Gam Htun gaw grai hkrak ai hku na mali garan tawn da ai hpan. Nambat langai, myit shingran taw nga ai kanu ni, kanu tai na matu myit shingran taw nga ai kanu ni hpe tsun mayu ai. Kasha lu hkyen sai kanu ni hpe tsun ai. Kanu tai nga sai ni hpe tsun ai. Ngut jang, kanu tai ngut sai i kadui ni, dai ni yawng hpe n-gun jaw mayu ai lam re. Rai jang gaw, gade a lam ta nga shaloi gaw, Mawshe a kanu re ai. Shi mying gaw kaning nga ta nga shaloi, Yawhkebe ngu ai. Anhte nau n chye shi, shi a mying hpe. Pru Mat Wa laika daw kaba 6 kaw lawm ai, Yawhkebe ngu ai wa re. Ndai kanu gaw, yak hkak ai jam jau ai aten kaw kanu tai ra wa re. Shi gaw yak hkak jam jau ai lapran kaw makam masham hpe madun ai majaw, Karai Kasang na ndai Hall of Fame i, ndai makam masham ninghkring ni hpe list galaw da kaw lawm ai wa re. Chyum laika gara kaw mu lu i nga, Hebre laika daw kaba 11, Hall of Fame nga i, makam masham hta gaw ning tawn sai ni hpe nang kaw ka tawn da gaw, Mawshe a kanu lawm nga ai, Yawhkebe ngu wa lawm nga ai. Kai, rai jang, anhte hpa baw sharin la na, sharin la lu ga ta? Nambat langai, Mawshe a kanu Yawhkebe gaw, shi kasha ntsa myit mada lam kaba tawn da nga ai. Shi kasha ntsa myit mada lam kaba tawn da nga ai. Hebre laika daw kaba 11, kaji 23 kaw ning nga tsun ai. Mawshe hpe shangai ngut yang, shi a kanu yan kawa gaw kamsham ai hte shata masum tup shi hpe makoi da mu ai, kaning rai nme law, dai ma gaw hpraw tsawm nga ai hpe shan mu ma ai. Ya nang gaw anhte mau mwi yawng chye i? Ma la kasha yawng hpe sat ai aten, kasha shangai wa jang, la kasha re ai nga jang, pyaw ai kanu, pyaw na ka hkawm ai kanu n nga dai aten, yawng hkrap ai, la lu hte hkrap ai, hpa majaw sat kau na rai nga. Dai shaloi Mawshe shangai wa, dai shaloi shi gaw hpa baw ta, makam masham hte shata masum tup makoi, makoi da ai shaloi, kanu gaw ma hpe shangai ai hte yu dat ai shaloi, Jinghpaw kaw gaw Sara kaba Hanson gaw hpraw tsawm nga ai, nga na tsun tawn da i. Ya hpraw tsawm ai nga shaloi, anhte gaw hkumhkrang myit masin, ndai myi man tsawm ai hpe sha shadu nga. Kaja wa ndai Hebre laika ni, Chyum laika ni loi hpe hkaja dat ai shaloi gaw, English ni gaw proper child nga tsun ai i, ngu na nkau mi gaw goodly child nga i, ndai Pru Mat Wa laika daw kaba 2, 2 kaw gaw, Mawshe hpe yu dat ai hte hpraw tsawm ai sha n-ga na, kanu gaw yu dat ai hte ndai ma gaw lani mi kaning rai na, manu mana kunghpan wa na, dai hpe shi kasha a myi man kaw shi mu ai, potentiality nga i, nye kasha hpa baw byin wa na ngu hpe kalang ta mu ai, dai majaw makoi ai shi. Dai ni anhte kanu ni shangai wa hte, ndai wa kaba wa jang kani ya tai nan san nga, kadai n tsun ai i, yawng myit mada hkrat ai, gade mi n tsawm mu ga i. Ya nkau mi Down syndrome nga byin ai i, anhte yawng ai. Dai ni she grau myit mada re, anhte Nagaland kaw na anhte professor wa kasha Down syndrome nga anhte yawng chye, yawng maren re i. Dai hku re ai hpe shi grai myit mada sharin ya, nye kasha byin na re, lani mi tai na re. I, kanu ni gaw kasha ni hpe myit mada lam jaw ra ai, myit mada lam kaba tawn da ra ai. Myit mada lam kaba tawn yang, hpa baw ta, tsawra ai shi hpe lanu lahku ai. Mawshe a kanu hpe kaw na nambat langai, myit mada lam tawn ai ngu hpe sharin la lu ai. Dai ni makau grup yin kaw gaw, ma ngu gaw shuk ai. I, sinna ga de jawng sa lung yang, ma ngu shuk ai. Dai shangai wa gaw hkum tsun, garai n shangai kaw pyi, rawng sai da nga hte, shamyit gaw i, anhte manang langai mi nta makau kaw grai tsawm ai tsi rung ngai nga, hpa baw ta nga jang, ma shabrai tsi rung bai nga, ngai kajawng mat ai i. Ma ni hpe hpa baw ta, wun htuk wun pu ngu ai i, lit di ai, dai ni na mungkan gaw ma hpe n ra ai i, dai zawn re aten kaw, mungga gaw gara hku sharin a ta? Kashu kasha gaw Karai Kasang a sali wunli rai nga ai. Tsawra ai nu ni e, kanu tai wa na ni e, tinang ma lu ai shaloi, moi na zawn tinang a hkumhkrang n rai mat na sai. Kaba wa hte, tit wa hte i, kasha lu ngut ai hpang, anhte n pyaw mat na sai i, n tsawm mat na sai. Rai tim, nang lu da ai kasha hpe myit mada lam tawn u. Ndai gaw hpa baw ta, amyu ting a matu, grau na gaw Karai Kasang a matu manu mana manu dan ai kasha langai mai byin nga ai. Kasha a ntsa myit mada lam chye tawn ai kanu, Yawhkebe rai nga ai. Kai, nambat lahkawng, hpa baw sharin la lu a ta? Mawshe a kanu Yawhkebe gaw shi a kasha a matu asak ap nawng gwi nga ai. Ya nang gaw hkum masum hti dat ai shaloi, makoi ai da, hkawhkam a hkang da ai mungga hpe n hkrit ma ai. Dai yu. Kai, makoi na lama hkawhkam wa mu mat sai kaw na gaw, tawk rai sai i, si sai. Rai timung, dai hpe n hkrit ai da. Hpa majaw makam masham rawng ai sha n-ga, ma hpe myit mada lam kaba nga ai majaw makoi ta, n hkrit ai, asak hpe ap nawng gwi ai. Ya ndai gaw, i, Mawshe hpe anhte gara hku makoi ai anhte yawng chye ai, sadek ngai mi galaw na she, dai gaw atsawm sha naw ni chya kau rai na, tawn da ai. Ya ndai hpe masha ni sawk sagawn ai, ndai sadek grai lak la ai da. Hku mung hku ra, i, magap mung magap mat ra, hpa majaw dai gaw hkang se ni grai nga, masha sama na hte kawa na hkang se tup re da dai gaw, hku mung atsawm jahku da i, sama mung nau n na na hku kanu gaw atsawm sha dai hpe sama na galaw na, Mawshe hpe bang, ngu na hpa baw naw galaw, shi kana Miriam hpe naw sin da shangun ai. I, dai gaw kaning kana rai na, hkawhkam wa mu mat ai dai hpa baw ta, si na, sorry, si na matu jin jin, i, ap nawng gwi ai kanu re ai. Asak hpe hpa zawn n nawn ai, shi n hkrit ai majaw, Mawshe n hkrit ai. Kaji hkun sadi kaw yu dat ai shaloi, Mawshe gaw da, Hparao kaw na hprawng ai she nga ting, shi hkrit na hprawng ai n re da, n hkrit ai da, shi bungli grai naw galaw ra, ngai si n mai ai i. Kanu n hkrit ai majaw, kasha n hkrit ai. Kanu a ngang kang ai makam masham a majaw, Mawshe gaw n hkrit n tsang, amyu ting hpe woi awn wa sai. Shi a asak hpe ap nawng gwi ai. Ya ndai, mungdan langai a, ndai gumsan magam langai mi sakse hkam dan ai. Moi da, anu hte ngai, dai gaw, Europe de rai nga, tau bum de hkawm ai shaloi she da, n tum shami ndai hkyen kaba hkrat wa da, de, nin mungdan i, hkyen laru kaba hta wa shaloi, grai shakut na hkawm yu da, n loi nga i hkyen hkrat ai ngu gaw, kaning byin mat wa ta nga, n dang hkawm mat ai da, n dang hkawm mat ai majaw, hpa baw ta, hpang galang ta kanu gaw da, shi hpe htu kaw na she, dai gaw bang gaw da, bang kaw na she, shi na palawng ni jahpun na she, ndai hku shagung up rai na nga taw hku nga, shi mung n dum n dam rai na, rawt yu shaloi gaw, shi hpe sa hkye ai masha ni she rai taw nga, kanu gaw dai kaw shi e ahpum na si taw nga, nye nu lama n si hkam yang, ngai dai ni gumsam magam n byin ai, shi sakse hkam ai. Kanu ni yawng gaw, tinang a kashu kasha ni matu gaw, asak she ap nawng na jin jin rai nga ai kanu ni hkrai rai nga ai. Dai majaw, shakawn ai, grai chyeju dum ai. I, ndai Mawshe a kanu kaw na anhte ndai sharin la lu nga ai. Nambat masum, Mawshe a kanu kaw na anhte hpa baw sharin la lu a ta? Mawshe a kanu Yawkebe gaw shi kasha hpe makam masham ginlen bang ya ai. Ahkyak wa sai i ndai. Makam masham ginlen bang ya ai. Bawnu kaw na, myit masin kaw na. I, Chyum laika gaw tsun ai, makam masham ngu gaw na la ai kaw na re ai, da, na la ai kaw na re ai. Kadai ni sharin ya na, sara ni sharin ya na, grau na, lani mi hta na, yi 24,000 hta arau nga gaw kanu kawa ni re ai. Kanu kawa ni dai makam masham hpe sharin ya yang chyu sha, anhte ma ni a myit masin kata gaw dai makam masham chyung wa na re ai. Kaji 24 gaw ndai hku ka tawn da ai, Hebre laika daw kaba 11 kaji 24. Mawshe gaw kaba wa jang kamsham ai hte, da, Hparao a shayi sha a kasha ngu na hpe n dang kau wu ai. Oi, hkawhkam kasha re lu shi, Hparao shayi sha woi da, rai tim shi myi kaw hpa baw ta, ngai shi kasha n re, kalang ta chye ai nang gaw. Mawshe n hkap la, ngai majoi nga she re, nye nu bau da majaw ngai nga she re. I, rai tim ngai ndai wa a kasha majing n re, ngai Egypt n re, Egyptian, i, Egutu masha n re, ngai Israela masha she re, shi chye ai. I, taw gara hku chye a ta? Kanu bau nga ai gaw, kanu shi hpe kaba wa du hkra nga shaloi, Chyum laika gaw asak kade ning du hkra nga n tsun ai. Rai tim, Chyum ninghkring ni gaw ndai kaw tsun ai. 10 ning ram, 10 ning jan ram du hkra rai na re nga tsun ai, Mawshe. 10 ning jan du hkra kanu chyu jaw ai, kanu mahkawn hkawn tan ai, kanu mungga sharin ya, kanu gaw makam masham hpe dawk bang ya nga ai. Ma e, na amyu gaw Israela amyu re, htaw jam jau taw nga amyu re, nang kam ai gaw ndai ni kam ai garai n re, Yehowa chyu sha nang kam garai re ngu hpe, kasha na myit masin kaw bang ya ai. Dai majaw Mawshe gaw n hkrit n tsang amyu sha ni hpe woi awn lai wa sai. Tsawra ai nu ni e, dai ni gaw makam masham n nga wa sai mungkan re ai. I, ngu jang, mungkan kaw makam masham mung law law rai wa, gara wa jaw ai zawn, ndai wa she jaw ai zawn zawn, grau na ndai galu kaba sai mungdan kaw makam masham Karai Kasang ngu n ra wa de gale ai. Dai zawn re ai ten kaba wa ai ma ni hpe jet ai, kri rawng ai makam masham hpe ginlen ya na gaw, anhte kanu ni a lit kaba mung rai nga ai. Mawshe gaw, Mawshe a kanu gaw ndai hpe tatut hkrang shapraw nu ai. Hpang jahtum, anhte hpa baw sharin la lu a ta? Mawshe a kanu Yawkebe gaw shi a ma hpe shawng lam shingran mu lu na matu, sharin bau maka ya sai. Shawng lam shingran mu lu na matu, sharin bau maka ya sai. Kaji 25 kaw ning nga rawng nga ai. Mawshe gaw tawng marang mi yubak a pyaw taw kadaw na hte Karai Kasang a amyu masha ni hte rau tsinyam tsindam hkrum na hpe shi grau ra nga ai. Ya nang gaw, Mawshe gaw kaning nga a ta? Hkawhkam shayi sha a kasha ngu gaw yawng lu ai. Nang hpa baw sha na, hpa baw galaw na, yawng lu ai. Rai timung, dai kaw shi n pyaw ta? Hpa majaw, ndai sutgan gaw tawng marang mi ngu hpa baw ta? Jahkring mi na matu sha re, ngai galaw ra gaw dai amyu ni hpe shalawt na matu re ai. Kaji 26 kaw ning naw nga, Hkristu a matu aroi arip hkrum ai gaw, Egutu mung na sutgan hta grau kaja ai sutgan rai nga ai myit nawn wu ai. Mawshe dai hku she myit ai. Nang gaw, Hebre laika ka sara wa gaw, Hkristu a matu aroi arip hkrum ai, dai ten Yesu n shangai shi ai. Rai tim, shi hkye la dat ai amyu kaw na Yesu du wa na re. I, sai gaw Yesu a matu aroi arip hkrum ai, dai hpe tsun ai re. Shaloi shi tsun ai hpa baw ta, ndai kaw na jahkring jahkra sha re ai pyaw lam gaw n kaja ai, ngai galaw ra gaw htaw grau kaba ai, grau tsan ai bungli she re, amyu hpe hkye la ra ai, dai re ai. Ndai Myitkyina kaw gaw, New Light ngu ai store ni nga ai. Anhte Myitkyina kaw gaw New Light ngu gaw, Myitkyina na gumhpraw bai jum da ndai Punjabi ni rai nga i. Dai gaw nye manang bungli sa galaw. Dai se jahpawt jahku dai gala wa tsun ai da, "အောင်ဒေး" nga, "အောင်ဒေး" nga, "Hei အောင်ဒေး, ရှေ့ရေးအရေးကြီးတယ်နော်" ngu da. Nye jahku, "အောင်ဒေး, ရှေ့ရေးအရေးကြီးတယ်နော်." Loudspeaker sha shap sha ai, loudspeaker hten yang sha byin sha kaw na hpang ai re, New Light gaw i. Ya dai ni, Myitkyina na gumhpraw bai jum tawn da. Shanhte motto gaw hpa baw ta, ရှေ့ရေးအရေးကြီးတယ် he. Du na ra, 7 ning, 7 ning, 30 ning. Dai she yu i. Dai ni anhte gaw 1 hkying mi pyaw na, minit 15 pyaw na, minit 30 pyaw na, nayi mi pyaw na, dai gaw grai pyaw dum mat ai i, dai gaw pyaw lu jang grai rai dum mat ai i. Mawshe a kanu gaw ရှေ့ရေးအရေးကြီးတယ် dai re i. Nang dai pyaw na hkum myit lu, nang na bungli gaw ndai amyu hpe hkye na dai re. Anhte kashu kasha ni hpe shawng lam de mu shangun na matu sharin ya na, dawk bang ya na gaw, kanu ni rai nga ai. Grau nna ahkyak dik ai ရှေ့ရေး gaw hpa ta? Ya nang kaw tsun ai shaloi, Mawshe gaw bai lu na ra ai shabrai hpe shi myit tau mada nga ai, ta, kaji 26 gaw, bai lu na ngu gaw Karai Kasang hte hkrum na, Karai Kasang kaw na jaw ai sali wunli lu na, dai re. Anhte kashu kasha ni Karai Kasang a kasha tai lu na matu, lani mi Karai Kasang hte hkrum tsup lu na matu, Karai Kasang a sali wunli hkam la lu na matu, dai hpe shingran chye ai i, ma ni byin na matu, anhte kanu ni sharin ya ra nga ai law. Dai majaw, tsawra ai nu ni e, dai ni anhte hpa baw sharin la lu ga ta? Tinang a kashu kasha hpe, ya lu wa na, kashu kasha hpe myit mada lam kaba tawn ga, n shangai shi kaw na, i, sara Gam Htun ka da gaw lawm ai, n shangai shi kaw na myit mada lam lawm nga ai kanu ni gaw, i, shangai ngut ai hpang myit mada lam she tawn ga, wun htup wun paw i, shuk ai hku, i, dai hku gaw n myit ga, i. Nambat 2, ap nawng makawp maga bau sin ga law. Makam masham hpe ginlen bang ya ga law. Hpang 3, anhte ma ni shawng lam shingran chye mu hkra sharin ya ga law. Anhte kashu kasha ni, kanu ni hpe lani mi grai shagrau na re ai. Ning re kanu ni hpe lani mi kanu nhtoi kaw grai shagrau na re. Ning re kanu ni tai wa ga, kanu ni yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga law, chyeju kaba sai.